Jæja, Benni, til hamingju með afkvæmið. Þakka fyrir það. Það albróðir lukkuloka. Já, já, það alveg bara klón, þetta sami litur og sama tegund. Já, var þetta nokkuð hann? Nei, þetta ekki, það var ekki núna. Hvenær fættist hann? Svo sjálfkröfur ég nú ekki að fara að halda lukku undir hann. Hvað hérna? Hann fættist morgun, klukka nýju. Í morgun klukka nýju? Já. Nákvæmlega, já, löng meðgangan á honum og lukkuloka, 11 mánuður og 11 dagar. Ok, það allt upp og hár hér. Það allar ekki sínu okkar hann? Jó. Hérna er lukka. Hérna er lukka. Hérna inni fættist lukkuloki. Hérna inni? Já. Og fættist þessi líka inni? Þessi, hún rétt komst út í morgun. Já, ok. Já, þú lætur verið inn á nóttinni? Já, ég lætur verið inn á nóttinni. Hérna hann, já. Hann ekki mjög líkur, lukkuloka? Mjög líkur, það lítið mjög í blessan. Og eitthvað það meiri fótabörður? Það meiri fótabörður? Já. Ok. Má það sjá, hann snúar hann við. Já, já, já. Og hann stór og fallegur? Stór og mikill. Komið nafn á hann? Það ekki komið nafn. Það Ég var nú með þér í nafnagiftinni á hann já. Á lukkuloka. Nú verðum við að setja sig við kaffibolla og finna eitthvað gott. Ekki komið einhver hugmynd? Það komið hugmynd, en... Kóttu með hugmynd, þú ekki vera að liggja á henni. Ég skal gefa þér já eða nei. Já. hugmyndi var að hann myndi að heita Sigur. Já, ok. Ok. Þannig að þetta var kannski Sigur. Sigur náttúrulega flott nafn. Já. Það væri kannski hinn stóli Sigur. Já. Það ekki lukki við því. Það bara Sigur og hann var bestur. Já. Lukkuloki verður að fá bara að hafa alveg, hann alveg sér. Já. Hann verður alveg sérstakur. En hvernig staðan með hann á að sínan? Það svona stefnt á það, en það er ekkit sem er neitt ekkit aðalatriði okkur í ár. Nei. En það verður alltaf gaman að fá byggingadóma hann og gaman að fara með dómi ef okkur finnst hann verður tilbúin það, en hann mun alltaf njóta vafas með að býða þá bara í fram á næsta vor. Já, en Þorvaldur er þjálfan? Þorvaldur er þjálfan og gengur bara rosalega vel. Þeir eru mjög sáttir saman. Já. Þannig að þetta lítur vel út. Lítur vel, og getur verið að þú sýnir hann þá? Það getur vel verið sýndur. Reykjavík eða Miðfossar? Selfoss í lok mánaðins. Eða Selfoss, já. Já, núna svona, bara í maí? Nú endaði maí. Já, ok. En svo bara verðum staðan tekið á því, bara rétt áður. Já. En við erum ekki stressaðir við því. Nei, nei. Og það er nóg... Eftir með eiga svo lengi. Já, og varst að fá nýjan. Já. En er ekki pantað undir hann? Mikið pantað undir hann. Þannig að hann er byrjaði að nota hann og búið að halda núna undir hann og svo bara, já, verður hann fullri notgun núna í sumar. Já, og hann er á húsnotgun hvar? Húsnotgun á Hvoli. Já. Og síðan kemur hann hérna eftir sýningu eða hvað sem er allavega. Ég byrja í júní, þá kemur hingað þá. Já. Varður hér í sumar. Á kvist í Ölfusi. Já. Hérna við Ingólfsfjallið. Það gengið mjög vel að halda undir hann góð fylgin hjá honum. Þannig að það lítur vel út. Glæsilegt. Herðu, ég segi bara til hamingju með ákomið. Þakka fyrir það.